si tu fais ça, tu le fais de ce côté-là, ça ici, voilà. Si tu veux, c'est l'ordre de puissance, si tu veux, ici c'est le plus faible, ici c'est le plus fort. Ok, pourquoi pas, du coup là ça peut être ta guimbarde. Attends, Arthur, il faut pas que tu tapes sur cette membrane, parce que si tu la perces, ça fait plus de bruit. Donc la pellicule, ici la pellicule casse, du coup Tristan c'est pour toi. Exactement, c'est bon. Ouais. En fait tu l'as fait, la première fois que tu l'as fait c'était super, il n'y a pas besoin de plus, juste un coup, crac. Allez, donc vous êtes prêts? On refait le début du film. Ok. Attention, c'est parti.